Udah zamannya pakai speaker Jumbo Sultan dibanding speaker murahan. Kalau speaker GMC 883J ini tuh experience dengerin lagunya super wow, karena output suaranya sampai bass-bassnya tuh kencang, menggelegar tapi tetap bulat. Soundnya bisa se-wow itu karena ini bahannya dari kayu. Fitur-fiturnya pun lengkap banget, ada semua. Baterainya bisa dilihat di sini. Jadi kalau lowbat bisa langsung dicas. Tapi tenang aja, ini baterainya bisa awet sampai berjam-jam. Bentuknya kotak klasik, super bagus dan kokoh. Ini tuh udah gratis 2 mic juga dan ada tempat micnya. Dan kalau dilihat lebih deket, treble-nya itu ada patternnya kayak gini, mewah banget. Kalau kamu tipe yang suka speaker suaranya HD, menggelegar ke sekeliling, ini cocok banget pokoknya. Cinta produk Indonesia, GMC pasti.